Oke, gue berada di salah satu ruangan ya, yang gue tadi explore tadi. Dan gue sini ingin mengeksperimen tempat ini. Ada apa aja sih yang ada di sini gitu kan? Oke, tanpa berlama-lama lagi, gue akan membakar ya. Mungkin yang di rumah tahu ini apa? Ya betul, ini dupa. Gue akan membakarnya di sini. Kita mulai aja kali ya. Ya, gue membakarnya. Bismillahirrahmanirrahim. Gue akan taruhnya di sekitar sini ya. Oke, sebentar, mati ini. Oke, ini makanan buat kalian. Gua ngeganggu dan jangan ganggu gua ya. Oke, gua sudah menaruhnya. Gua akan tinggalin ya. Gimana akan terjadi apa-apa, kita nanti lihat video nanti. Oke, gua cabut dulu.
Assalamualaikum. Oke, gua balik lagi ya, dan terlihat dupanya habis ya. Mungkin gua akhiri aja eksperimen ini. Oke, sebelumnya gua mengucapkan selamat Hari Kemerdekaan Indonesia yang ke-76. Makin jaya, makin merdeka untuk negara kita Indonesia. Oke, video eksperimen malam hari ini gua akhiri, gua pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Next, kedepannya setiap explore gua akhiri dengan eksperimen ini ya. Dukung terus channel gua pamit.